Hais nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, twb tau ntev ntev no lawm ces kuv los kuj tsis tau xyeej los yees duab los thaij txhua tsav txhua yam tso rau nej saib thiab os. Tab sis tau ob peb hnub no ces kuv los kuj ua hauj lwm tag thiab kuj xyeej me ntsis thiab. Ib qho ntxiv los xyov cas hauv peb lub zos no muaj muaj dev vwm coob tas zog li os cov phooj ywg, tsis paub tias xyoo no es yog ua cas cas dev vwm coob luaj li. Ib pab pab taug kev rau ub rau no ho, cov muab khi los kuj muab khi lawm ho, cov tsis tau khi los kuj taug kev ces ntshai ntshai taug kev kawg li thiab cov phooj ywg. Cov dev vwm no ces yog tias tau tom leej twg lawm ces yuav ua rau tus tib neeg ntawd tag lub neej txoj sia tau, yog hais tias tsis mus ntaus tseeb thaum xub es dev nyuam qhuav tom ntawd no ces kuj yuav ntev mus ces kuj yuav ua rau tag lub neej txoj sia tau thiab ces kuj yog ib qho uas ntshai ntshai thiab phom sij heev rau peb txhua leej txhua tus li os. Es tsis paub tias xyov lwm lub zos puas muaj, tab sis xyov cas peb lub zos mas muaj coob heev li na. Vwm tas zej tas zog li ces ntaus los ntaus tsis tau ho. Koj paub tias cov dev vwm no mas thaum nws vwm lawm ces nws taug taug kev quab ncaug nrog zig ho ntxi kaus nyas taug kev rhuav xwb ces yus tej me nyuam mus ntsib los kuj ntshai tsam tom thiab. Cov dev vwm no ces yog tau tom lawm ces nws kuj tom ib yam li tej dev ib tom xwb mas yog, tab sis nws muaj muab taug li ces kuj ua rau yus tag lub neej txoj sia tau, vim hais tias cov raug dev tom no twb tuag coob coob tus lawm na yog, ces kuj ua rau peb sawv daws kuj ntshai ntshai kawg li ces tej me tub me nyuam yuav mus kawm ntawv los yus ua niam ua txiv ces yus kuj xuas tsheb xa xwb, ho yuav mus liaj mus teb los ceev faj tshaj plaws li os cov phooj ywg. Ces tam sim no ces hauv peb lub zos no ces ntshai ntshai, ces tus tsawg tus dev los yeej muab khi tas li no na ho. Muaj ib txhia ces vwm lawm ces nws chuv chuav tom tom tej hlua no tu tag thiab ces cov tib neeg los kuj tsis kav muab khi thiab ces kuj khiav mus lawm li mus tom cov yus muab khi na yog, cov vwm ntawd ces mus tom cov yus muab khi lawm ces kuj lais rau tus vwm, tus dev yus muab khi ntawd kom vwm thiab na yog, ces pheej ua li no ntu zus ces dev vwm tsis paub tag li na. Ces yog ib qho txaus ntshai heev li os cov phooj ywg. Twb muaj coob coob tus dev tom no es tau tag lub neej txoj sia lawm thiab. Ces yog yus tsis muaj nyiaj mus ntaus tseeb no ces yuav ua rau yus tuag tau, ho yog hais tias muaj nyiaj mus ntaus tseeb no ces kuj yog kim kim kawg li na yom. Ces ntaus ib lwm tseeb li no los ces kuj yog tag li 2 triệu los yog 3 triệu tej ntawd kam noj thiab nqe tseeb thiab. Ces mus los kuj yog mus deb deb thiab ces kuj tag nyiaj ntau thiab ces kuj tsis muaj nyiaj li thiab ces yog qhov uas phom sij rau peb txhua leej txhua tus heev li os. Yog tias nej leej twg ho saib pom lawm no los ho ceev faj thiab mus qhov twg los ho saib xyuas tej me nyuam tub me nyuam kom zoo thiaj li tsis ntsib tej teeb meem li hais los ntawm no na. Es cov dev ntawm no ces chiv thawj ces ib yam li nws pib vwm ces nws kuj yuav tsis noj mov, kuj yuav yoo mov ces nws cia li taug kev rau qhov ub qhov no ces ua tej tug nws tsis paub dab tsi na yom, ces quab ncaug ces nrog zis ho ua npuas ncauj rhob li ntawd na. Yog tias thaum nws vwm lawm ces nws zoo li no. Ces ua li kuv nyuam qhuav hais ntawd, muaj li no es peb txhua leej txhua tus ho ceev faj na. Txawm tias ntawm nej teb nej chaw tsis tau muaj no los ho ceev faj thiab. Tsam ces luag lwm teb chaws ho muaj ces ho tom thiab tom ces ho lais ces ho tuaj txog rau ntawm yus tej teb chaws thiab na yom, ces ho ua ib qho kev ceev faj thiab thiaj li tsis nyuab nyuab rau yus thiab na yom, vim tias lub caij no los kuj tsis muaj nyiaj mus ntaus tseeb li thiab ces ho ceev faj na. Leej twg ho saib pom lawm no los ho pab share mus rau lwm tus thiab os, es ho tau ua ib qho kev ceev faj, ib qho kev kawm es thiaj li tsis nyuab nyuab rau peb cov uas tseem nyob pem toj siab es txom nyem thiab tsis tau muaj nyiaj na yom, ces ib yam li yus twb tsis muaj nyiaj los yus ho tseem tsis ceev faj thiab ces thaum mus ntsib tej qho teeb meem zoo li no ces kuj yog cov neeg muaj ces tsis luaj twg lauj, tab sis cov txom nyem thiab ua liaj teb ces kuj yog feem coob li tsis muaj xwb na yom. Ces Qhia li no rau sawv daws paub es ho tau ceev faj thiab na. Zoo nkauj kawg. Es hnub no ces kuv tsuas los qhia me ntsis rau peb sawv daws li no xwb os. Nej sawv daws tau hnov lawm no los ho pab qhia mus rau yus tej txheeb tej ze kom tau ceev faj thiab na. Es lwm niaj lwm zaug kuv mam ho los thaij thiab, yog tias muaj li cas thiab dev vwm ho zoo lawm los yog ho lais coob zuj zus tuaj lawm no los kuv mam li ho los tham qhia rau peb sawv daws tau paub thiab es thiaj li paub ceev faj rau yav tom ntej thiab os na. Tau yuav no xwb. Tua tag, muab liau tag tsis txog tsev mas ua. Li no xwb os, nyob zoo sawv daws na. Liau tag.